Entum veneremur cernui et antiquum documentum novo sedat ritui prestet fides supplementum sensum defectui genitoque laus et jubilatio salus honor virtus quoque sinet beneditio prosidenti ab utroque comparsit laudatio. Amen. Amen. Binyeme karelaing tinape iba't banwa. Apanibataning sablang ligaya. Manalangin tamo. Ginong Diyos mi, ituro mo kaming pakamal karing puso mi, king misteryo Pascual ning pamaylasa, kamatayan ng pong pangasubi ng mebyening anak mo, aking kapamilatanan iti, inatbus ning iyato. Banten mula ring kalam ning grasya, ipagkalub na kaya kami ning lugod mo, at idala mula king kaganapan da, king ligaya ning banwa. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ding divinong kapurian, mipuriya ing Diyos, Mipuri ing Diyos. mipuriya ing kabanal-banalan ng lagyo, Mipuri ing kabanal-banalan ng lagyo. mipuri Yesu Kristo, Diyos ang taong totoo, Mipuri Yesu Kristo, Diyos ang taong tutu. mipuriya ing lagyo ng Jesus, Mipuri ing lagyo ng Jesus. mipuriya ing puso ng kakamal-kamalan, Mipuri ing puso ng kakamal-kamalan. mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar, Mipuri Jesus king Santisimo Sakramento ning altar. mipuriya ing banal Espiritu ing talapamatula, Mipuri ing banal na Espiritu ing talapamatula. mipuriya ing emunanong degulan ay induning Diyos, i Mariang kanunuanan. Mipuri ngayam na degulanin din Diyos, imaryang ngayam kanwanan.
Mipuriya ing banal ampon eme musinga ng pangakagli. Mipuri yung banal at imimusinga ng pangakagli. Mipuriya ing maligayang pangayuli na banwa kaladwa ampon katawan. Mipuri yung maligay ng pangawuli banwa kaladwat katawan. Mipuriya ing lagyo ng Maria Virhen ampon indu. Mipuring lagyo ng Maria, Birhen ang ponindu. Mipuriya San Jose ing kawagaswagasa ng esposo. Mipuri sa nusing kawagaswagasa ng esposo. Mipuriya ing Dios karing anghel ampon banal na. Mipuri ang Diyos karing anghel ang pon banal. Amen. O sakramentong malamal, mipno kang ligaya, sablang purit pasalamat, mibiengan sake ka, mibiengan sake ka. O sakramentong malamal, mipno kang ligaya, sablang purit pasalamat, mibiengan sake ka, mibiengan sake ka. Aldo, aldo, kang Maria, gagale ket malsinta, uling yaing kekengindu, malugod kekeng tutu, king dalise pamamuri, ing reynang matas dili, ausan miyang birhenindu, malugod kekeng tutu. May payabak po. Kapamilya tandareng panalangin at kanta, makihabetang mukimbalang metong, managawa tayong makabaldugan, iting kapagmasusyan. At iabetala po rin kaya tang panalangin, ding makatuking intensyon, muna po ding magpasalamat, EMHAC, Barangay San Miguel, Arlene Esguera and family, June and Pacey J. Ganya,
Josie Henry Sampang and family, Jimmy Magtira, Nestor Gloria Sarmiento and family, Edren Maricris Suwaso and family, Nora Cuyugan and family, Carlo Digneneng and family, Joel Tumang and family, Alan Coronan and family, Jason Paras and family, Richard Jenilyn Manalili para karelang 18th wedding anniversary, Edgar Sampang and family, Maxwell Brian Briel Samson, Max and Lita Cabie, Dan Baby Lising and family, Bert Jimenez and family, Virginia Renato Rodriguez para karelang 4th wedding anniversary, Adriano Milagros Tayag and family, Arnold Darren Abelilla and family, Marina Adrian Tayag, Frank Fanny Tonggol and family, Angelica Calma and family, Rene Jimenez, Dolores Pangilinan and family, Ann Francisco and family, Monico Mercy de Leon and family, Mayor Ruding Gonzalez and family, Alex Tiki and family, Ariel de Guzman and family, Arnel Hedita Icaro and family, Malu Cesar Espino, Cecil Joshua Espino, Bernadette Ordonez and family, Bong Anglo Sampang and family, Emilio Macaraig and family, Ida Bella and family, Merly Macavali and family, Alona Ricky Malyari and family, Linda Martinez and family, Marie Woodgate, Rodolfo Gomez and family, Jesse and Ellen Dizon and family, Remedios Maniago and family, Richard Maricel Canlas and family, Jayden Cuyugan, Arnold Det Macavali and family, Richard Renz, Joan Aquino. Then pong ating kayadwanan, Mayor Teddy Tumang and family, Eligold Gorospe, Asuncion Yusi, Raymond Jonalyn Pascual, Lani Alegria, Juliet Magtira Tayag, The Samson Studios, Eddie and Darem Kayanan, Cristina Perez, Francisca Garcia, Susan Alice Lynn, Baby Raya Faye for healing, Normita Vergara, Jocelyn Malyari, Jeline Joy Marie Punsalan, Jennifer Jaylen Queen and Janel J. Vergara. Then pong magmasusi king Aldorang Kebaitan, Monico De Leon, John Omer Punsalan. At para king kaladwadari, Elisa Onofre, Attorney Avelino Gorospe, Enrico Yumul, Lutgarda Eleuterio Leoncia Laureano Esguerra, Jose Senior Magtira, Nicolas Juanita Cunan, Dominga Jerry Magtira, Rosalina Sampang, Adelaida Malonzo, Jason Maniago, Angelo Cuyugan, Wilfredo Lim, Guillermo Camiling, Iwenya Adona, Jesus Lim, Perla Gabuya, Aladin Gabuya, Maximo Gabuya, Rebecca Francisca Enrique Mamangon, Darwin Tayag, Florencio Adelaida Pedro Marin, Agustin Marta Onofre, Benjamin Jason Fernando Pineda, Emil Tonggol, Aime David, Robert Maniego, Cesar Malyari Sr., Benjamin Nucum, Rufino Gonzalez, Diosdado Nucum, Narciso Mandap, Reynaldo Villanueva, Romeo Colis, Rogelio Aloro, Rodrigo Ibe, Rosita Mamangon, Arnulfo Hipolito, Conrado Monte Alegre, Francisco Petronila Pangilinan, Rowena Clemente, Alex Vet Macabali, Ustina Mendoza, Azir Tigay, Mary Grace Baldemor, Jeff Maniago, Willardo Malapitan, Sofia Gutierrez,
Cecilio Senior Teresita Angeles, Cecilio Junior Nancy Angeles, Romeo Ordóñez, Conrado Vergara, Rufo Macaraig Senior Junior, Primitiva Macaraig, Ignacio Filipinas Noel Macabali, Reinerio Llanera, Jewel Gonzalez, Eduardo Martinez, Marita Benito Mamangon, Homer Punsalan, Josepina Pinpin, Elita Gomez, Angela Gomez, Simeon Gomez, Chris Mutok, Celso Estiva, Ronaldo Ibe, Rosela Gamboa, Pedro Gamboa Jr., Urbano Ibe, Oscar Senior Maniago, Ligaya Ibe, Mark Christian Alan Macabali, Alfredo Macabali Sr., Dominador Alma Gregoria Pedro Macabali, Montano Aguzar, Merly Pascual, Domingo Pagyo. Talakad tamo pong ini, tabi-abet ang mamuki ang Kristo, kapamilatan ng gayang pari at magyabek kim pamagkanta, kim pamuklat adalit. Thank you.
Kaniting misa, yabe tamo naman, karing kaya katamong panalangin, ing makatuking kaedwanan. Panalangin tamo ing kapayapan, king mabilugayato, lalong-lalo na ing kapayapan, karin king Middle East. Antimurin, ipanalangin tamo ing alanganggang kapaynawan, para king kaladwari Sonia Gilas, Daphne Lorenzo, ampo ni Jason Maniago. Anting meto nga pamilya ning Diyos, mitipon tamo, king lagyo na ning igpa, ampo ning anak, ampo ning banal na Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan ning ginong sinubling mebye, parating mantabi kay kayo. At kaya kang timuring, Kaniting kayabakan mitipon tamo, ban pagmasusyan tayo, ing kalimanang Domingo ning panao ning pamanyubling mebye. Bata mong maging karapat dapat pagbasusi, karing banal na misteryo. King mipnong katahimikan, ganakantalam pon si siyan ding kay katamong kasalanan. Lalong-lalo na karing penandit tamong may kiramdam at may kibat, karing mialiwang pamangailangan ning kay katamong komunidad. Mawad tangin ning pakalulu at kapatawaran king Ginoo, bata mong maging karapat dapat pagbasusi, karing banal a misteryo. Aminan ko, King Diyos, ang mapamakalulu, at kaya kayo kapatad, ing may kasala kong bina, king pamisip, pamangamano, ampon pamanyapat, king marok, at king pamagtamad kong gawa, king mayap, asukat ko sanang depat. Kasalanan ko, kasalanan ko, kasalanan kong mabayat. Uli nito, ipanigapo ko kang nuan na Mariang Kapilan Mang Birhen, karing sablang angel, ampon banal. At kaya kayo kapatad, ing ipanalangin niyo ko kin Diyos sa ginuta mo. Ing Diyos, alubos mayupaya, pakalulwa na katamo, at king pangapatawad na rin kasalanan tamo. Idala na katamongan sana king biye alang angga. Amen. Eleison.
Manalangin tamu king kekatang mabye Diyos, ban kapamilatan ng Jesus, ipakit niya kekatamu ing dalaning biye. O Gino, Diyos ming mabye, metong kang Diyos at tiyu king dalan, kambe ning kekang balayan. Penimunan mo lang memaltang king disyerto, painturo king kalayan. Tinubod me ke kami, Jesus, ban maging dalan mi, papunta keka. Bustan mong lumakad yang kayabe mi, painturo keka. Painturo king kabubusalan, ding kekeng sarili. Painturo, karing kaparaming tao. Ipawi mo ing kao ning kekang balayan, kapamilataning danum ning biye. Esa kukupas ing pamamyemong pamangan ke kami, kekabaning dalan, ing tinape ning biye ng Jesus mismo. Anggaking miras kami king alang-anggang karinan. Itinganaduan mi, king kapamilataning ginuming Aso Kristo ang anak mo, ang mabibiyempon magari kambe mo, at ning banal na Espiritu, Diyos, manggaman king alang-angga. Amen. King mit mo ang kasalpantayanan at malala mga kapanaligan, makiramdam tamong ini, king amano nin Diyos. Pamamasang ibat, king libruning dapat, daring apostol. Karingal Doreta, kabang susulong ing pangaral ding alagad, ding Helenista a udyong tubo, aliwang bansa, at ding udyong tubo, Palestina, milaban-laban la. Sasabihan daring Helenista, king milalaktawan la, king aldo-aldo pamagrasyon, karing pondo ring babaeng may balu, busal da. Inyaring 12, inawos dong mi pulong, ding sabla-sablang alagad, at ngara karela. E matulid ing pabustan mi ing pangapanaral ning amano ning Diyos, bami mong sikaswan ing pamamye kabiyayan. Uliniti, kapatad, mamili kayong 7 lalaking pikabalwan kaya kayo, akit moan king Espiritu Santo at kabiasnan, at aliring panibalan mi kaniting bage. Ikami kanita, lubos ming idikil ing panahon mi, king pamanalangin at king pamanaral. Ketulara ding sabla ing mungkahi ring apostol. Inya pinili re Esteban, ing taong kitmuan king kasalpantayanan, at king Espiritu Santo. Kambena, pinili rala naman di Felipe, Procoro, Nicanor, Timon, Parmenas, at Inicolas at tao Antioca. Ing meto nga paganong mengomberti king reliyon daring udyo. Linapit la deting 7 katao karing apostol. Kay batdang menalangin ding apostol, inordinan dala reting 7. Timpakanan dala buntok karing karelang gamat. Makanyan sinulong ing pamikalat king amano ning Diyos. Merakal na lang merakal ding alagad ka rin. Jerusalem at dakal laring saserdote at tinanggap king kasalpantayanan. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. O Ginoo, lugod mo kaya kami sa ipakit, antining kaya kake manalig. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, antining kay kake manalig. Ikong sablang matulid apami bebe, king Ginoo tumula kayo. Ikayong may kapusong dalise, kapuryan sukat yung ibe, kambening lira, Ginoo kaya kayo ang puryan. Kambening gitara, panigtigan niyo. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, antining kay kake manalig. Uling ingamano ning Ginoo,
mitmong katapatan at apanaligan sa blanang depatan, kaluguraning hustisya at ing katapatan, yatu kayayang katmuan king kayang ganaka. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, ang tining kay kake manalig. Dapot ing Ginoo, ingatan na laretang makitakot at kaya gagalang, at sablang manalig king lugod na. Iligtas na la king kamatayan, king panauning danop, pagkaluba na lang pamangan. O Ginoo, lugod mo kay kami sa ipakit, ang tining kay kake manalig. Pamamasang ibat, king mumuna ng sulat, San Pedro. Lumapit kayo king Ginoo. Imbatong mabe asikwildang alang kabaldugan ding tao, dapot pinili ning Diyos at malya king arapano. Lumapit kayo kayo, ban-i kayo man. Antimong mabe batu, bilugan niya ing metong pibale-baleng espiritual. Anting banala sacerdote, amiyayang pang asakripisyong espiritual, katanggap-tanggap king Diyos, king kapamilatanang Esu Kristo. Uling sasabyanan ning kasulatan, memili kong meto nga batong mal, angeni bibili ko anting batong pamuntok king Sion. At inninumang maniwala kaya, kapilan man, mipakarini. Itim batu tutuyang maulaga para kay kayong maniwala. Dapot, para karetang maniwala, ya ing mismong batong sikwilda ring manalakad bale, dapot kay bat, ya ing meging batong maulagan bili. At sasabyanan ning metong pangkasulatan, iti ay batong makatisod ka rin tao. Iti ay batong mabe, makaragsa karel. May nga tisod la, uling ela maniwala king amano. Iti ay telaga nin Diyos para karela. Dapat kayo, metong kayong laying mepili. Sacerdote kayong susuyo king ari. Banala bansa at memale na pepasubali nin Diyos at pinili ng mipasyag ka ring makapagmulala ng dapat. Inaus na kayo, bangking karalanduman at linapit na kayo king makapagmulala ng sala. Ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Parang lang tayo pong ining maya po balita. Ako ing dalan, ing katutuan at ing biye. Alang malyaring miras king pa, nung emo king kapamilatan ko.
Inginu mantabeya kaya kayo, at kekaan timurin. pamamasa king maya pabalita, agpangkang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Jesus nga nang sinabi karingkeyang alagad, kayo mababalisa, maniwala kayo king Dios, at maniwala kayo kanako. Ating dakalakwarto, king balenang ipako. Nung emo makanyan, ko sabyan iti kaya kayo. Makoku, ban misadyang lugal, para kaya kayo. At nung miras na ako, at may kapagsadyang lugal, para kaya kayo, may balik kong pasibayo keti, at itukira kayo, banong nukarin ko, karin kayo naman. At balo yun ing dalan, papunta king pupuntalan ko. Nga nang tumaskeya, Ginoo, emi man balo nung nukamunta, makananumi ang balo ing dalan. Pekibat ng Jesus keya, ako ing dalan, ing katutuan at ing biye. Alang malyaring miras king ipa, nung emo king kapamilatan ko. Nung baluyo ko, baluya naman ing ipa. Manibat ngeni, baluyo ne, at ikit yun ne. Sinabi ng Felipe keya, Ginoo, ipakit me kaya kami ing ipa, at managyuna iti kaya kami. May kibatiya, Jesus, Felipe, kalambat yun na akong kayabe, emo ko pabalo, ing menakit ka na ako, ikit na ne, ing ipa. Bakit sinabi mong ipakit me kaya kami, ing ipa? Kawari maniwala, king atsu ko king ipa, at ing ipa, atsu ka na ako? Di nga manong sasabihan ko, lamanibat ka na ako, ing ipang atsu ka na ako, gagawa na, ing obra na. Maniwala kayo, atsu ko king ipa, at ing ipa, atsu ka na ako. Nuya kayo bisang maniwala, king sasabihan ko, maniwala kayo, king ulining dapat ko. Ing katutuan, sasabihan ko kaya kayo, ing maniwala ka na ako, makarapatya naman, karing dapat adaraptan ko, at may git pa kareti, uling muntako, king ipa. Kapatad, ing mayap ng balita, ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka o Kristo. Kaya rin na po ning pagal ning klase, nobenaryo, piyestang parokya, ampong maleldo at clergy updating. Inya pong milabasan na April 20 hanggang April 24, bigdesisyon kong mag-personal retreat. Oneng ating pong metong kakaluguran, mag-birthday, bengong biraya. At asahan na ing tagunan ko yung kayang birthday party. Oneng makaschedule na ining kanakong retreat. Inyapin medyo meguluko nung makanano kayong i-accommodate ining kayang request. Dapot pinili kong enamun taking party at isundo ing retreat. Daratang itang pamikatagon king biye naneng kay masisipit tamo, manimbangan tamo, at kailangan tamong mamili nung nino at nung nano ing mas baulaga o importante. King biye ning pari, nanong baulaga, ing biye pamanalangin o ing pamagsilbi karing tao.
king biyeyo anting pengari, nano ing mas maulaga, ing manintunan, baka ng ating pakan, karingkekang anak, o ing mamiyekang mayak oras, karingkekang pamilya, lalong-lalo na karingkekang anak. King biyening meto nga politiko, nanig mas maulaga, ing dinan mong oras, deng taong pengakwanan mong pagsilbihan, o ingkekang pamilya. King biyening meto nga teenager, nanong mas maulaga, ing oras, kayabe, ding kekang kabarkada at kakaluguran, o ing oras para king pamilya. Mamarap tangan po, kareting kapagsubukan, kareting mialiwang dilema, king biye, anong nuka rin, kailangan tamong mamili at magdesisyon. At kailangan tayong pakibat aning kutang, nino at nano talaga, ing mas maulaga. Baluyo po, dening kaya katamong pipumpunan king kasalpantayanan, ding mumunang Kristiyano, inarapan de iting maragul akutang. Nino at nano talaga, ing mas maulaga. Kasi, ating milyari king komunidad, ating mig-complain, dening talasalpantayang Helenista, megreklamo la, dening kanong karelang may balu at may ulila, may paboren la, ela kanu mididinan sapat arasyon, at ela tatanggap sapat aayuda. Iba't king iglesia. Dening kanong Hebreo, bala mo, tatanggap lang mas maragul a pabor. E yata patas inglawe dating manungkulan. Inyapin, pinresentada, iting pisasabihan, karing apostol. Oneng, deng apostol, atin lang kailangan pilinan. Kasi, metong kareng-karelang dapat dikilan, pining pamanaral. Ing manaral, kailangan niyang mag-aral. Bangkanita, ating sustansya, laman, at lalam, ing kayang panaral. Kailangan niyang migunam, manalangin, at manigaral. Bangkanita, makapanaral yang masalese, at kumabsila, ding kayang talapakiramdam. Ngeni, nung pakibatanda, ining pamangailangan ng komunidad, ing magsilbi, karing meulila, ampong mebalu, at kalulu, pota, mi kompromiso, ing karelang oras, ban magsadya, king pamagaral. Ban magsadya, para king pamanaral. Inya, tinimbangdang masalese, nung makananudang solusyonan, iting problema. Minaus lang anong meeting, at pisabyanda, iting problema. At antikaninida, rinesolba, ing problema. Malino, karing apostol, ing eda buring ikompromiso, ing pamanaral. Malino mo naman karela, ing maulaga, ing mipakibatan, ing pamangailangan, ding mebalu at ulila. Inya, nanong gewara, memili lang taong akasawag da. 7 lalaki, amikapnuan king banala espiritu, at malulut na kasalpantayanan. Bangkanita, ilang lingon at makibat, king pamangailangan, ding may balu at may ulila. O itapu, ing umpisana, ning kasuyuan, ding diakono. Ing kasuyuan, agagawa ng ening among kabin. Ing kasuyuan, karing mililele, makakalingwan,
king komunidad. Bangkanita, ding apostol, makapag-concentrate at makapag-focus king obradang pamanaral. Menimbangan la at king saop ning komunidad at ning banal na espiritu, menakit lang solusyon, ban apakibatanda, iting maragul a pamangailangan king komunidad. Makanyan la pong mibabait ding mialiwang kasuyuan king Santa Iglesia. Ating pamangailangan, kailangan pakibatan. King kaya katamo pong parokya, metong kareng pamangailangan apansinan ko at akakit. Ini eya mo tutuking kaya katang parokya. Une, ang giyang kareng aliwang komunidad. At ina ko na naman pong dimdama mig-attempt mag-suicide. Map na mo, emelaus, igit de, at ayagapan de. Kaluguran kong kapatad, elingad kaya kayo, dakal adaralan depression. Matinding lungkot, at atin lang mabayat, adadalan, at pagdalanan. Dening tao, kailangan da ing talapakiramdam. Talapakiramdam emanus ka, talapakiramdam amimintindi at mamabot king atyu king karelang pilubluban. Metong yang pamangailangan king komunidad ini. Metong yang pamangailangan king Santa Iglesia. Sana adinan tayang pansin ini. Ining ministry of listening and accompaniment. Ing kasuyuan, ban makiramdam, at mantabi karetang ating mabayat at masakit a pagdalanan king biye. Bangkanita, akit da ing mas malalam ng kabaldugan at parasan ning biyeda. At masayang ing biyeda. Nune ing krisis akarelang pagdalanan, maginyang pamikatagon, bangkanita, akit da, o batatsula pa, ketiking yatu. Kanita, mikabayo lang sikanan, marap, karinghamon, at pagsubok ning biye. Sana, detang ating kagiwan kaya katamong makiramdam, detang ating background kaya katamo king psychology, ang pong social work, abe-abe tamong makibat kaniting pamangailangan. Ban kanita, mibaitya ing metong abayong kasuyuan. Ing kasuyuan ning pamakiramdam at pamanantabe karing mabayat apagdalanan king biye. Ipasyag tamo ing kaya katamong kasalpantayanan. Itamongan po, sasalpantaya ko, King Diyos, sigpang lubos mayupaya, linalang kimbanwa ampon yato, at kang Jesucristo ang anak ng bugtong nga ginuta mo. Pengagli king upaya, animbanal la Espiritu, mibait kang nuan na Mariang Birhen, linasa lalam ng upayang Poncio Pilato, mi pakuyang krus, mete at mikutkut, tinipaya ka ring mete, king katlong aldo, sinubli ang mebi, pipaitas siya banwa makalukluk, wananin Diyos sigpang lubos mayupaya, ibat ka rin magbalik kaya naman keti, ban mukum karing mabye, ampon mga mate. Sasalpantaya ko kimbanal la Espiritu, kimbanal a kapulungan katolika, king pamisamak dimbanal, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king biyalananga. Amen. kapatad, paniwalan tamo king Kristo, iya ing kaya katangdalan, papunta king igpa. Iti sapat ng sangkan, ban ipagkatiwala tala, ring kaya katamong panalangin kayo. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, panimunan mo kami, king dalan ning kekeng pamaglakbe. Ulitan tayo po. Ginoo, panimunan mo kami, king dala ning kekeng pamaglakbe. Baning Ginong Jesus,
Ipakit ni kaya katamo ing dalan papunta king kayang iglesia. Ban patibaya no ing pigkalub na kayo, kat moning sablat na pang kakulangan, at itimawa ni karinganggang sa gabal king misyono. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, panimunan mo kami king dalan ing kekeng pamaglakbe. Baning kay katang Ginoo, ipakit ni ing dalan karing sablatang pamuntok si biku, ing pasik na nga nalo, king pamagdulap dang kapayapan, pagkaluba nung kabyasnan makilibayan amano, at itimawa no king hanggang karasan, at makaunang kayatulan. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, panimunan mo kami king dalan ing kekeng pamaglakbe. Baning kaya katang Ginoo, ipakit ni ing dalan karing hanggang kayanakan, ang magdulap king karelang paintungulan. Ingan tabayana no, kaniting karelang pamagdulap, papanatilyan maniwala, king paintungol, at itimawa king kinanlub, at pamangainipan. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, panimunan mo kami king dalan ing kekeng pamaglakbe. Baning kaya katang Ginoo, ipakit na ing dalan karing hanggang daralan kasakitan. Ban pasik na nga no ring may na, ang tabayanan ding malungkot, at ipayabot ka ring taong makabuklat apalad, ing pakanandoring danupan. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, panimunan mo kami king dalan ing kekeng pamaglakbe. Baning kaya katang Ginoo, ipakit na ing dalan, king kaya katang komunidad, patibayan ning kaya katang kasalpantayanan, lalong pisan metongan, at itimawa king makasalitang kapanaligan. Inya nga tamong manalangin. Ginoo, panimunan mo kami king dalan ing kekeng pamaglakbe. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan tamo, iyulino sana king kerya ng maligayo, ring kapatid tamong mayang unabye, ipagkalam na sana ing kapagnasan daring pamiso, ipanalangin talo king Ginoo. Ginoo, panimunan mo kami king dalan ing kekeng pamaglakbe. Ngeni aduan tamo yung sarilitang kapagnasan. O Ginoong Jesus, manalig keke ka, manatili kang mumuna kaya kami, ipakit me kaya kami ing dalan, ing kekang dalan, at isadya mo kayang lugal, king balening igpa, anong numia ayam panganan kapurian, ngenit manggaman king alang-angga. Amen. Kabang darawon tayo, in sarili mo king kapamilya, tanang tinape at alak, ikanta tayong dalit, king pamagdala karengain.
Manalangin kayo, kaluguran kong kapatad, baning kakoting kay kayong daon, patampang matanggap arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan niya sana ning Ginoo iting daon karinggamat mo. King ikapuri ang po ni kaligaya ning lagyuna. King ikasaplalata mo at ing mabilog ng banal a kapulungan. O igpaming miglalang, kapamilatanan niting banala pamilibayan regalo, darakayanan mo kami king kekang dibinong biye. Ipagkalub mo sa king ing sablaming gagawan, patnubayaning beluan, king kekang katutuan. Itiadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya ke kayo, At keka antimurin. itasyo laring pusuyo. Makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo, ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat ang pon matulid. Pasalamatan da ka, o banal at mayupayang Diyos, uling tatalnan me ing kapalaran ing meto yatu, king kekang gamat at lilingapan me ing balang tao. Ausan mo kaming miyabe-yabe, king metong akapulungan, ban makiramdam, king kekang amano, at king kasalpantayanan, tuki, king anak mo. Ya ing dalan, ake kami tatayid, papunta keka. Ya ing katutuan, ake kami bukod mong makaibye katimawan. Ya ing biye, ake kaming mangat mong tula. Inya oig pa, pasalamatan da ka, paulining kekang lugod, kapamilatan ng Jesucristong pakamalan mong anak. Layon pakyabe mi ing kekang siwala, karing sablang anghel, ban idalit ing kekang ligaya. Layon ipasyag ing kekang kabanalan, kabang aming masayang kakanta. Tunay kapim banaloig pa, ika ing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi. Pabanalan mo sa anareting ayin, king aslag ding espiritu mo, ban para kay kami malyari lang katawan, ang pondaya, ning ginuming Jesucristo. Bayo yami daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, piraso ne, at binyene karing kayang disipulo nga na, kwanan iti, ikayungan, at mangan kayo kaniti. Uling iti, iya ing kanakong katawan, amidawon para kay kayo. Ginoo ko at Diyos ko. Makanyan mo naman kay ba't tingapunan, king waning kalis, pasibayo, pepasalamatan at pinuri, at binyeneng kalis karing kayang disipulo nga na, kwanan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Uling iti, iya ing kalis ing kanakong daya, ing daya ning bayo at alang anggang tipan, amibubu para kay kayo at para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan,
Daptan nyo iti bilang kapigaganakan kanako. Daya ng Kristo, ikaabos mo kami. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Cristo me vieya, y Cristo me vieya. Iniangeni gaganakan mi oig pa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw niya keka, ining tinapening biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka. Ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keka. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang bisulusulu, king katawan at dayang Kristo. Tipuna na kaming anting metong, ning banal o espiritu. Ganakan mayo igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap yo king lugud, kambe ng Leo kalabing apating papami, i Florentino ing obispo mi, ipasyano ing kay kaming obispo emerito, ding sablang pari, at ding sablang anak mong susuyo at magmasabal, king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na ding ipanalangin mit gaganakan kaniting misa. At ding sablang may ngayang nabiye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mo kamingan, lalong-lalo na din anak mong mitipon, ban pasalamat at pasaub keka, ding hanggang kapatid ming miyang pang kaniting misa, at ding anak mong ipanalangin mi, kaniting banal a kapag masusyan. Gawan mo kaming ang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria ing Birhen na induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring Apostol at ding Sablang Santo, San Vicente Ferrera kay keng patulunan, at tinupad king malmong kaburian, king kay kabaning panawon, puryandak at paligayan, kapamilatan ng Yesukristong kay kang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banal a espiritu, pupuryandak at parangalan, manggaman king alang angga. Abe-abe tamong ening pasawop kingig pa, bangka nito, makapakibat tamo karing mialiwang pamangailangan ning kakatamong komunidad.
banwa Ingaldo aldo Yemuke kami Ingaldo ngeni Angkoni patawad kami Ing salami keka Kawad mi Sa ulking tukso Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub, ing kapayapan, king panawon mi. Ban king kasaupaning kaya kang pakalulu, parati kang mikabos king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Yesukristong kaya kaming talapangabos. Manalangin tamong ini para king tunay at manatiling kapayapan. O ginuming Jesucristo, sinabi ka rin kayang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kanakong kapayapan, iyang babiya ko kay kayo. E mo sa babalikdan din kaya kaming kasalanan, nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung bilugan, agpangking kaburian mo, ikang mabibiyat mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng ginong sinubling mebye, parating mantabi kay kayo. At kay kan timurin. Matula tayong iyampang ingwaganing kapayapan, King Metong at Metong. Kapayapan kay kayungan po, peace be with you. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako, king kasalanan ning yato. Mapalad la ring mayaos magisulu, king apuna ning kordero.
Panalangin tamo. O mapamakalulong igpa, manalo na sanang deting misteryo, dinanda keng bayong parasan, at idalada kami king metong abayong biye kayabe mo. Itiadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Karing kaya katamo pong kayanakan, may kisan metong king pamagmasusi, king kaya katamong Paris Youth Day, dakal pong dakala salamat at maya pa oras kaya kayungan. Palakpakan tala po. At karing sablang minantabe karela, dakal pong dakala salamat. Inginu mantabe ke kayo. At keka ang timurin. At mantabe ke kayo at karing kaya kong pamilya ing grasya at bendisyon ng Diyos, ingig pa, ading anak, ading banal na Espiritu. Amen. Ing misa mayari ne, umetana at makibat king pamangailangan ing kayakatamong komunidad. Aleluya, aleluya. Salamat, king King Diyos. Aleluya. Aleluya.